Kaya kumua, ya na Momoli aloaia ko Sui, Sui Faipule, Amosa, ya ao ko lo fiu ali partida mas pendege, Momoli aloaia Follow ia por ma kosule te o pousu ngol kuoni ia o kosule fia ule ku kuma mawa se fa kalanga ko kosule fia foi mo ko mala malama fa kusa mau ba anga kusa mau anga fa kumua ele ka u tai kai de va de va te o ye ku sa mo ka kiru te o ma ko ye ni ka fo ma ko mai mori aku le Maulolo gasta ma Maulolo ba na fa fa ka ko ia kau ia lima mawai a wale ban whai ole Samoa pukpoko ia o Samoa whaksia uma ia ngā kulanga i peo o po oi ka awhi ia o kako whai ngoa ia peo ngā lele le whionga to mai kai pai ia whia me le se le vao sa ngau whare ai ma no maru ia whaka mo roku sa mau ma whanga i kura whan ana whara whaku ma whaka whai ara kungungei Mofo le rei manu nei. Ya ngai whanuka. Tau whionga le wā lasi ngai whaipo mai no ngāwa ngau parei vai aku ngā koe kere. Le lau o mako mai. Kulanga whera vai ai o vaenga whau whai. Sa mofo anu nei mo whairanga whamasikonga. Ia me e le whau i mawhanga. Owa le fast food mo kupu kausanga. O kako loko lo koi ko mo risa apipi. Ioi. Pada ala leo le mako whamasingo. Se yaro le ka u manga flafulo fo ina se manga kuepo ma fosia e mo momo le loko sa ngo fle ma munge ya nga kausi fe manga o munge le ai le fanga nganga kulanga le e kasi ato al tenga para nginga o le mika mikanga fo nga ku mo le munge ma si i mar ka ya e uma ku fi filinga wa kasi mo fa fingo ale anga o lolo ka penga lango e fioma ya fiome para Samoa.